Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah Ah, kamu. An. Lengkap. Misi, Kak. Misi, Yuk. Maaf ganggu siangnya. Bola basket masuk keranjang, jangan kaget kalau kami datang. Cicak dalam perahu, alah pacak kau. Penjahat lagi belayar. Menjahat dak bayar. Bila nanti saatnya telah tiba. Nah, jadilah. Si, Kak. Kamu berdua tu nyanyi apa kemek? Hei, bentar nian. Nak panjang, beli kaset. Di KFC lah banyak.